Allahu, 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 Allah, Allah. Tomatoa malebbikeng, sula-sula malebbikeng, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iye onrongngewe ri wettu cinampe'e, pada engkaki simata maddeppungeng siduppa mata, de'gaga laing sangadinna engkero akkattata melo'i ipaddupa. Tanra tautta iyarega tanra teppe'ta, passompata nennia pappojitta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasarekkuammengngi insya Allah, iyatonnaro napapolei nassabariwi, napapolei yasengnge pappojinna toi Puang Allah Ta'ala lao ridi atanna. Tapi jamaah dimuliakan Allah, farellu ipahang makkeda ternyata de' namanenna yero pappojie, yarega de' namanenna tau engke mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala naweddingngi nappunnai toi pappojinna Puang Allah Ta'ala. Tidak ada juga orang yang sudah memuji Allah, mencinta Allah, tetapi tidak mendapatkan cinta dan kasih sayang Allah. Ada juga orang begitu, Pak. Engka seddi kissa ri lalenna kitta'na alena pangulutta Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Mukasyafatul Qulub. Iyaro ri lalenna kitta'na beliau, pangulutta Al-Imam Al-Ghazali, nacarita ri laleng kitta'na engka seddi kissa makkeda, engka seddi to panrita, Pak. Matinului alena tettongeng sumpajang tahajju. Matinulu alena tettongeng sumpajang tagabenni. Sepanjang waktu, sepanjang malam dia melaksanakan ibadah salat tahajud di hadapan Allah. Na engka seddi wettu, seddi wenni, yero to panritae, Pak, motoi pole ri tinrona, nainappa melo'i mala wae jenne. Ri palla-palla'na ro bubunna, di pinggir-pinggir daripada sumurnya ya biasa napake majjenne, ri wettunna melo majjenne, Pak, di pinggir daripada sumurnya itu engka naita, ada dia lihat itu sebuah makhluk. Engka naita ada makhluk di pinggir sumur itu. Namakkutana ero to panritae makkeda, "Niga tu je idi? Siapakah engkau?" Makkeda ero, makkeda, "Iya atannaka Puang Allah Ta'ala, saya adalah malaikat." Namakkutana siro to panritae, to panritae yang bernama ini, Pak, Abu bin Hisham. Ulama ini bernama Abu Ibnu Hisham. Makkutana ero to panritae makkeda, "Aga muala kutu? Apa yang engkau lakukan di situ?" Mappebali ro malaikae makkeda, "Majeppu nasuroka Puang Allah Ta'ala simata sappai sininnaro atanna Puang Allah Ta'ala iya maserro napoji Puang Allah Ta'ala. Saya malam ini diperintahkan Allah untuk mencari hamba-hamba Allah yang sangat dicintai oleh Allah." Na iyaro Abu bin Hisham, Pak, naita ero malaikae engka natiwi buku, ada dia bawa buku catatan. Makkutanai ero to panritae makkeda, "Buku apa itu yang engkau bawa?" Makkeda ero malaikae, "Buku ini adalah buku catatan, engkani ye di lalenna ero bukue, engkai asenna sininna atanna Puang Allah Ta'ala yang masero napoji Puang Allah Ta'ala. Di dalam buku catatan yang saya bawa ini terdapat, tercatat nama-nama hamba-hamba Allah yang sangat dicintai Allah." Nangkalingana makkeda ri lalenna ro bukue, engka manenni asenna to atanna Puang Allah Ta'ala, nafoji lanre Puang Allah Ta'ala. Maka penasarangngi ero Abu bin Hisham, "Sekira-kira engke kafaro asekku, afa puppu bennika massumpang tahajud." Dia berharap ada namanya di situ. Namakkutana kepada, "Kira-kira engkaga kitu asekku?" Sisenna nabukka ro bukunna, buku catatanna ro malaikae, Pak. Mappammula dari awal sampai akhir, nasappai ro asenna Abu bin Hisham, na de'gaga naruntu malaikae. Makkeda malaikae, "Taddampengka, na de' tagaga asetta he." Wah, maseleng. Makkeda siro to panritae, "Tasappa-sappai dolo pale. Pajjakkameng de' taitai. Jangan sampai terlewatkan engkau baca, coba kita periksa lagi." Maloppo sumange'na ro Abu bin Hisham, Pak. Pak, napahangi ka, pasti engka asekku yi. Pak, puppu bennika massumpang tahajud, magani de'ga asekku. Coba cari lagi, jangan sampai engkau lalai melihat nama saya. Makkeda ro malaikae, "De' mettoha gaga asemmu. Tidak ada namamu di dalam buku catatan nama-nama hamba Allah yang sangat dicintai Allah." Nangkalingana makkeda, "De' igaga asenna ri lalenna ro buku catatangnge, Pak." Tenre seddi watakkale ero, nainappa tudang mannawa-nawa. Kumatoro mannawa-nawa, Pak, dia merenung, bebbe we matanna. Makkeda, "Mage de' gaga asekku, na puppu benni na kasi massumpayang tahajud? Kenapa tidak ada namaku, ya Allah? Na iya kasi kaminang rajikka massumpayang tahajud, massumpayang taga benni." Makkedaro malaikae, "Wahai Abu bin Hisham, sitongenna we tu saya adalah termasuk yang menyaksikan bahwa engkau memang betul-betul rajin melaksanakan ibadah kepada Allah. Na uperhatikakko memang mupoji iko tettong sumpajang tega bennie. Tapi elokko missengngi, magiro de' igaga asemmu ri lalenna iye buku catatan nama-nama orang yang dicintai Allah." Makkeda Abu bin Hisham, "Kada magai?" Aga naseng malaikae, "Wahai Abu bin Hisham, memang tongeng iko rajikko massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, tettong sumpajang tahajud e. Pegau'i sumpajang tega benni, puppu benni. Tapi de'pa nassabariwi mappuji Puang Allah Ta'ala lao ri alemu." Nasaba magi? Nasaba ternyata ri wettummu massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, mupaccappui wettummu massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engkau habiskan waktumu sepanjang malam beribadah, tettong sumpajang tahajud ri olona Puang Allah Ta'ala, na sementara engka bali bolamu malupu, malasa, de' mujampaiwi, engkau tidak silaturahim ke sana, engkau tidak bantu sesuai dengan kemampuan yang engkau miliki. Iyanatu namakkeda malaikae, iyanatu saba'na. Namu'ni puppu benniko massumpajang tahajud, tettongeng sumpajang tega benni, na de'pa napapolei pappojinna Puang Allah Ta'ala lao ri alemu. Nasaba ternyata silanre'ko mupaccappu wettummu massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, ternyata bali bolamu engka malupu, engka malasa, na de' mubantui, de' mucellengi. Maka nangkalingiro saba'na de' napapole pappojinna lao ri alena, iyaro to fanritae Abu bin Hisham. Nasadari alena, na istighfar lao ri Puang Allah Ta'ala melo toba, nasadari alena ternyata yang namanya penghambaan di hadapan Allah, yasengnge passompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Tinniami bawang idi massompaki lao ri Puang Allah Ta'ala, ternyata ada juga yang namanya ibadah sosial. Yasengnge ibadah sosial, kita beribadah kepada Allah, kita berinteraksi dengan sesama manusia. Iyatonna tu saba'na namakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sebaik-baik manusia di antara kalian adalah yang bermanfaat kepada sesamanya. Sikessi-kessinna rupa tauwi, iyanaritu engke alena makkeguna ri padanna rupa tau, engke alena makkeguna ri padanna to ripancaji, engke makkeguna lao ri alena. Jadi ternyata jamaah dimuliakan Allah, iyaro tona nassabari turungi pappojinna Puang Allah Ta'ala, bukan karena kita melaksanakan ibadah sepanjang malam, tetapi ternyata naelorangngi ro Puang Allah Ta'ala makkeguna aleta lao ri padatta rupa tau. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "Wa ahsinu," appidecekko, "innallaha yuhibbul muhsinin," majeppu mappojiwi Puang Allah Ta'ala lao ri atanna iya mappidecengnge. Jadi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikmah daripada yero caritae makkeda, ternyata kan idi musti maneng meloki lolongeng iyarega punnai pappojinna Puang Allah Ta'ala. Apalagi kita hidup di alam dunia ini sementara saja. Atau tongetta ri lino pa anu alleppang-leppangengmi bawang. Baja sangadi cepat atau lambat, suka tidak suka, siap tidak siap, mustiro isalai ro linoe. Karena kehidupan di alam dunia ini hanya sementara. "Innama hadhil hayatud dunya mata." Makkeda Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya kehidupan di alam dunia ini sementara. Ye idi laogi toriolota makkeda, yetu atuotuongeng ri lino anu alleppang-leppangengmi bawang. Maka karena kehidupan kita sementara saja, atuotuongetta ri lino anu alleppang-leppangengmi bawang, farellui ipakkeguna sibawa madeceng ero atuotuongetta, nawedding engka boko-boko temmawari na itiwi mangolo ri hadere'na Puang Allah Ta'ala.